Salam damai di dalam Yesus Kristus. Mari kita teruskan dengan doa. Maha besar Allah Bapa kami dalam kerajaan surga, sumber segala sesuatu, hikmat, kebijaksanaan, sehingga kami boleh mengerti pelajaran kami pada malam ini. Bersamalah dengan kami ya Tuhan, di dalam nama Yesus. Amin. Setelah Allah menyelesaikan penciptaan, sama ada melalui firman-Nya atau melalui tangannya dengan sempurna, Dia berikan mandat kepada setiap ciptaan tersebut, mengikut tujuan dan fungsi ia diciptakan. Dan saat ciptaan itu melakukan mandat itu dengan konsisten, maka Allah mengatakan, sungguh amat baik. Sebelum itu Allah hanya mengatakan semuanya baik. Pada di akhir penciptaan hari yang ketiga, hari keempat, dan hari yang kelima. Oleh karena ekosistem dalam penciptaan itu belum lengkap sepenuhnya. Dan pengurusnya pun belum ditentukan. Ciptaan Allah yang sungguh amat baik ini berfungsi dan saling bergantungan satu dengan yang lain. Sebagai satu ekosistem yang lengkap ditempatkan di satu tempat yang dinamakan Eden dan diurus oleh manusia. Setiap kali manusia setia menjalankan mandat ini, selagi itulah ekosistem ini sungguh amat baik. Mandat ini bukan untuk Adam dan Hawa sahaja, tetapi bagi setiap yang bergelar manusia. Apakah mandat Allah ini telah dikelola atau diurus oleh manusia dengan sepenuhnya? Firman Tuhan di dalam Kejadian pasal 1 ayat 28 dan juga merupakan mandat, berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara dan segala binatang yang merayap di bumi. Kehidupan seharian kita dikelilingi dengan plastik. Bayangkan, hampir semua barang kegunaan harian kita diperbuat daripada plastik. Dan kebanyakannya hanya digunakan sekali. Di mana-mana kita pergi, kita bersama dengan plastik. Nah, sepanjang dekad pertama abad ini, dunia menyaksikan pengeluaran plastik mengatasi jumlah keseluruhan di abad ke-20. Namun, kesudahannya agak tragik, yang mana hampir setiap tahun berbilion-bilion kilogram plastik ini berakhir di lautan. Daya tahan plastik ini sangat tinggi, sehingga kan Agensi Perlindungan Alam Sekitar Amerika menyifatkan setiap cebisan plastik dicipta untuk kekal selamanya. Plastik dihasilkan daripada campuran produk petroleum, yaitu gas petroleum, cecair, dan gas asli. Memandangkan lautan tiada sempadan fisikal, dianggarkan kini antara 15 hingga 51 triliun kepingan plastik di lautan dunia dari kutub utara hinggalah ke kutub selatan. Dan dari permukaan bumi hingga ke dasar lautan. Nah, kesan pencemaran plastik lebih buruk secara langsung ke atas hidupan liar marin. Ribuan hidupan laut, penyu, anjing laut, mamalia laut yang lain terkorban setiap tahun akibat tertelan plastik atau terperangkap di dalamnya. Pencemaran plastik bukan saja mengancam
Haiwan laut, tetapi kehidupan manusia juga terancam. Sampah plastik yang terapung di laut menyerap bahan pencemar berbahaya ini seperti PCBs, DDT, dan juga PHH. Semua ini adalah singkatan jenis plastik. Saudara-saudara yang dikasihi di dalam Tuhan, bahan pencemar kimia ini sangat toksik dan boleh mengakibatkan kesan kronik ke atas kesehatan manusia, termasuk gangguan endokrin dan proses mutasi yang mengakibatkan kanker. Penggunaan plastik, terutama plastik sekali guna, masih berleluasa di negara kita sehingga pada hari ini. Pencemaran bukan hanya mengancam kehidupan dan ekosistem marin, tetapi memberi impak negatif atas manusia. Memandangkan Malaysia adalah negara pengguna makanan laut terbesar di Asia Tenggara, maka tidak heranlah sekiranya rakyat di negara ini adalah penggemar makanan laut. Namun bagaimanakah perasaan mereka apabila mereka mengetahui menjelang tahun 2050 semua makanan laut tercemar dengan plastik? Nah, Setiausaha PBB Antonio memberi amaran lautan akan mengandungi lebih banyak plastik daripada ikan di laut menjelang 2050. Pada masa ini, terdapat lebih daripada 170 juta tan plastik di laut dan setengah daripadanya dimakan oleh ikan yang menjadi hidangan bagi manusia. Terdapat banyak kes yang didokumentasikan mengenai hidupan marine yang mati akibat memakan plastik atau terperangkap dalam sisa plastik. Walaupun hidupan marine itu tidak mati, bahan plastik yang dimakan masih tersimpan di dalam sistem badannya. Walaupun sisa plastik yang besar boleh dibuang daripada ikan yang lebih besar ketika menyediakan hidangan, kebimbangan utama adalah plastik mikro yang dimakan oleh ikan kecil yang boleh meresap ke dalam isinya dan tidak dapat dikesan. Plastik mikro ini adalah serpihan kecil bersaiz kurang daripada 5 mm yang terhasil daripada kepingan plastik lebih besar yang dibuang ke dalam laut. Plastik bukan terbiodegradasikan, boleh mengambil masa sehingga 1.000 tahun untuk mereput. Plastik itu akan mereput secara perlahan-lahan namun tidak akan hilang sepenuhnya. Sebaliknya, kepingan halus plastik akan berada di dalam lautan selama berabad-abad dan ia akan mengancam kehidupan marin dan mencemarkan ekosistem lautan. Nah, plastik mikro ini termasuklah sisa plastik terurai, serat sintetik, dan butir halus plastik. Ini dipanggil sebagai plastik microbead yang terdapat dalam produk seperti pencuci muka yang Anda dan saya digunakan. Hidupan marin akan makan plastik mikro tersebut karena mereka menyangka bahwa ia adalah makanan. Jadi ia akan masuk ke dalam tubuh manusia melalui makanan laut. Risiko terhadap manusia masih belum diketahui, tetapi beberapa jenis plastik dikenal pasti boleh melarut, resapkan toksin. Oleh itu, terdapat kebimbangan jika plastik mikro akan terkumpul di dalam tubuh manusia
dan boleh mendatangkan kesan buruk kepada kesehatan. Selain itu, dikhawatirkan juga jika partikel plastik yang sangat halus boleh meresap ke dalam saluran darah manusia. Walaupun umumnya rakyat atau orang ramai tidak peduli apa yang masuk ke dalam makanan mereka, ada keperluan untuk memberi perhatian pada hal ini karena sebarang ancaman terhadap sumber pemakanan bukan saja akan memberi kesan kepada kesehatan individu, tetapi juga menjadi beban kepada sistem kesehatan awam. Apakah ada kaitan dengan COVID-19 tentang perkara ini? Nah, ketika sistem kesehatan manusia terancam, misal kata seseorang itu mempunyai penyakit kronik, kanker, kencing manis, dan sebagainya, akibat pemakanan yang mengandungi plastik daripada PCBs, DDT, dan PHH. Apabila diserang dengan virus ataupun COVID-19 ini, kita cepat menjadi lemah oleh karena tubuh badan kita sudah tidak kuat untuk melawan serangan daripada virus ini. Itulah sebabnya Allah menyediakan makanan yang khusus untuk manusia sejak di Taman Eden agar daya tahan sistem badan manusia tetap kuat. Kadang-kadang ada benda yang kita tidak nampak kesannya secara individu, tetapi jadi masalah besar apabila benda itu dilihat secara kolektif. Contohnya, isu membuang sampah. Katakan seorang membuang sampah yang kecil seperti pembungkus gula-gula. Secara individu, benda ini mungkin dilihat benda kecil saja. Tetapi coba bayangkan, kalau ada 1 juta orang membuang pembungkus gula-gula ini, sudah tentu kesannya lebih besar, lebih buruk. Ini merupakan antara masalah yang dihadapi mentality orang di Malaysia yang berpikir kalau mereka lakukan sesuatu atau orang lain lakukan sesuatu tidak berikan kesan yang besar oleh karena hanya kecil saja. Tapi seperti mana yang saya katakan tadi, apabila ini dipikirkan secara keseluruhan, maka ini menjadi besar. Masalah yang kritikal kita hadapi. Hakikatnya, apabila semakin ramai berpikiran seperti ini, maka ia menjadi malapetaka. Sebuah analisis berkaitan penggunaan plastik terbesar di Asia memperlihatkan bahwa rakyat Malaysia merupakan pengguna plastik terbesar. Menurut aktivis dari World Wide Fund for Nature ataupun WWF, kumpulan aktivis ini mendesak supaya kerajaan Malaysia menghadkan penggunaan plastik dan bekerja sama dengan syarikat yang terlibat dengan mengadakan aktiviti kitar semula. Bayangkan saudara-saudari, jumlah pelepasan gas karbon yang berkaitan dengan plastik di Malaysia lebih tinggi, lebih besar daripada gabungan negara Thailand, Vietnam, dan Filipina. Bayangkan itu, dan ya sangat kritikal sekali. Laporan WWF itu menunjukkan China, Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam menyumbang kepada 60% daripada anggaran
8 juta tan plastik yang memasuki lautan setiap tahun. Kajian ini berfokus pada penggunaan harian plastik. Plastik yang selalunya akan berakhir di lautan. Daripada negara-negara ini dipercayai 27 juta plastik digunakan pada tahun 2016. Secara global memperlihatkan akan berlaku peningkatan sebanyak 4 kali ganda dari tahun 2010 hingga ke tahun 2050. Bermakna, laut mungkin akan ada lebih banyak plastik dari segi berat berbanding dengan ikan di laut. Kalau hal ini diteruskan, orang tidak lagi menjual ikan di pasar, tetapi menjual sampah ataupun menjual ikan plastik. Saudara-saudari yang diberkati oleh Tuhan, apakah yang mau kita tinggalkan kepada generasi selepas ini? Apakah mandat Allah ini dikelola oleh manusia dengan sepenuhnya? Mandat yang seterusnya, di mana Tuhan telah mengambil manusia itu dan menempatkannya di dalam Taman Eden untuk mengusahakan dan memelihara taman itu. Kejadian 2 ayat 15. Sama seperti penggunaan plastik. Manusia sangat sinonim dengan melakukan aktiviti-aktiviti pertanian. Kita paham bahwa pertanian yang tidak terkawal memberikan kesan yang negatif kepada ekosistem. Pencemaran udara dan jerubu yang disebabkan pembakaran terbuka karena mau menyediakan tapak pertanian. Contoh, ladang tebu, pembakaran jerami padi, tapak pertanian pindah, dan sebagainya. Kejadian ini akan meningkatkan bacaan IPU di suatu kawasan. Selain daripada itu, manusia yang menggunakan berbagai teknik modern untuk peningkatan pengeluaran hasil tanaman, penggunaan baja kimia, digunakan untuk meningkatkan kesuburan tanah. Racun serangga giat digunakan untuk mengawal makhluk perosak. Penggunaan baja kimia, racun serangga, racun kulat, racun herba akan meningkatkan bahan toksik yang tidak larut air di kawasan tersebut. Contohnya seperti plumbum dan zinc terkandung dalam bahan baja kimia, tidak mudah pupus dan akan terkumpul di dalam tanah. Keadaan ini menyebabkan bahan toksik dalam tanah meningkat. Penggunaan tanah secara tidak terkawal ataupun secara giat, kandungan mineral dalam tanah tersebut berkurangan. Tidak ada rehat, tanah itu digunakan. Setiap tahun digunakan terus. Pembakaran jerami padi membebaskan gas metana yang dapat meningkatkan suhu bumi sementara menggunakan tanah tersebut. Penggunaan baja kimia dan racun serangga mengakibatkan pencemaran air dan mengancam kehidupan akuatik. Alkitab memberikan panduan bagaimana menggunakan tanah di dalam pertanian. Imamat pasal 25 ayat 1 hingga 4. Imamat pasal 25 ayat 1 dan ayat 4. Tuhan berfirman kepada Musa di Gunung Sinai. Demikian.
Beritahu orang Israel, setelah kamu masuk ke negeri yang akan kukurniakan kepadamu, tanah itu pun harus diberi masa istirahat sebagai sabat bagi Tuhan. Hendaklah selama 6 tahun kamu menyemai ladangmu, memangkas kebun anggurmu, serta mengumpulkan hasilnya. Tetapi pada tahun ke-7 hendaklah dikuat-kuasakan masa istirahat penuh bagi tanah itu, yaitu sabat bagi Tuhan. Maksudnya di sini sabat adalah berhenti. Tanah itu juga memerlukan rehat daripada digunakan. Kemusnahan sumber alam, kepelbagaian biodiversity atau sumber biologi seperti spesies flora dan fauna diancam kepupusan. Penebangan pokok tanpa kawalan menyebabkan kepupusan pokok-pokok yang berharga dan hidupan liar akibat gangguan pada habitatnya. Ia memusnahkan ekosistem seperti rantaian makanan dan habitat semula jadi yang dijadikan sebagai tapak pertanian. Manusia merupakan pemangsa kepada nafsu. Manusia bukan saja tidak menjalankan mandat Allah ini, malah manusia memusnahkan. Manusia membunuh apa yang dimandatkan dengan cara memuaskan perut dan selera, dengan mengejar kekayaan tanpa tidak melakukan strategi di dalam pertanian. Membunuh mandat ataupun flora dan fauna melalui melakukan aktiviti hobi dan hanya keseronokan. Membunuh dan melakukan penebangan secara berleluasa sebagai memenuhi keseronokan. Juga tidak menjaga dan memelihara alam. Dengan cara demikian, kita telah gagal di dalam menjalankan mandat yang istimewa ini. Manusia adalah orang yang paling mengancam kehidupan di dunia. Apakah kita telah menggagalkan mandat Allah ini? Di dalam Rom pasal 8 ayat 21 mengatakan, tetapi dalam pengharapan, karena makhluk maksudnya di sinilah ciptaan seperti binatang, hutan, dan ekosistem yang lain. Karena makhluk itu sendiri juga akan dimerdekakan dari perbudakan kebinasaan dan masuk ke dalam kemerdekaan kemuliaan anak-anak Allah. Sekiranya kita tidak menjaga, memelihara ciptaan Tuhan yang lain, Alkitab sekali lagi menyatakan di dalam Wahyu pasal 11 ayat 18. Wahyu pasal 11 ayat 18. Bangsa-bangsa asing marah, maka datanglah kemurkaanmu dan masanya untuk orang mati dihakimi. Dan engkau memberi ganjaran pada hamba-hambamu, para nabi dan orang saleh, serta manusia kecil dan besar, yang takut akan namamu, dan engkau membinasakan mereka yang membinasakan bumi. Apabila kita tidak memelihara dan menjaga ekosistem atau ciptaan Tuhan, kita juga akan turut dibinasakan. Kita sendiri
akan membinasakan diri kita, kita sendiri akan menerima akibat daripada perbuatan kita sendiri. Makanan yang sepatutnya makanan sehat menjadi bahan yang beracun bagi kita. Oleh karena kita sendiri merosakkan tumbuh-tumbuhan tersebut. Apakah kepada anak-anak kita mempunyai makanan yang secukupnya untuk dimakan? Apakah bumi kita sudah terlalu lambat menjadi dunia yang lebih baik daripada sekarang? Firman Tuhan di dalam Alkitab, beranak cuculah, bertambah banyak, penuhilah bumi, taklukkanlah itu, berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas segala binatang yang merayap di bumi. Mandat Allah, lihatlah, aku memberikan kepadamu segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi. Dan segala pohon-pohon yang buahnya berbiji, itulah akan menjadi makananmu. Tetapi kepada segala binatang di bumi dan segala burung di udara dan segala yang merayap di bumi yang bernyawa, kuberikan segala tumbuh-tumbuhan hijau menjadi makanannya. Dan jadilah demikian. Maka Allah melihat segala yang dijadikannya itu sungguh amat baik. Saudara-saudari yang diberkati Tuhan, selagi Anda dan saya, selagi manusia itu melakukan mandat ini, selagi itulah bumi di mana tempat kita tinggal ini akan menjadi sungguh amat baik. Maka dengan itu, marilah kita sama-sama hargai alam sekitar, menghargai ekosistem yang ada di persekitaran kita. Oleh karena kita tidak mewarisi bumi ini daripada nenek moyang kita, tapi sebaliknya, kita hanya meminjamnya daripada anak cucu kita. Semoga Anda diberkati dengan pelajaran yang sederhana pada malam ini. Dan saya berharap pada minggu yang akan datang, kita akan dapat mengikuti sambungan daripada pelajaran pada minggu ini. Mari kita bersatu di dalam doa. Maha besar Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga. Puji dan syukur karena kami adalah orang-orang yang diberkati Tuhan. Kami telah diingatkan kembali tentang mandat yang penting yang perlu kami laksanakan dalam kehidupan kami di bumi di mana kami tinggal ini. Biarlah Tuhan terus memimpin hati dan pikiran kami supaya kami menyadari dan kami boleh menjalankan kewajiban dan tanggung jawab kami sebagai pengelola bagi ciptaan Tuhan yang lain. Terima kasih Tuhan mendengar doa kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.